okkur til fundar við sjálfa her. Við nýmkleymahliðin mætir hann manni sem rýður svörtum hesti. Sá ber af sér óræðan fokka og gefur sig á tal við Hilmar. Er þið stíga baki, kynnir maðurinn sig. Segist þetta Narfi. Þegar þeir hafa talað saman svolítla stund, rennur upp fyrir Hilmari að Narfi virðist vita furðu mikið ferðir hans og ætlunarverk. Mundu að þú þarft að færa miklar fórnir þegar þessu líkur. Hugsaðu það sem þú átt, Hilmar. Og gerðu síðan upp við því hvort þetta verði þess virði. Mundu einnig að Loki er ódrygnanlegur. Og það eru börnin hans líka. Þessu næst kveður Narfi og þeir halda hvor sína leið. Nei, ég hef vist enga að tapa, hugsar Hilmar með sér eftir litla umhugsun. Og heldur leið sér áfram.